Ito kasi, ito. Pag iPhone whitewash, no? Oo. Flip. Galing ah. Ulit. Bakit? Wala. Konto siya ulit. Magaling na sana ako konti. Wala ulit. Yay! Kickflip. Yay! Flip. Kickflip ba yun pag sa kamay lang? Unflip. Finger flip. Ano? Tawag Impossible. dito. Flick. Oh! Mali. Ay, nalaglag. Galing nun. Impossible. I-flip ko yung tricks na yun. Impossible. Dalawang ikot kaya mo. Ha? Dalawang ikot. Yung dalawang ganyan. Oo. Kaya. Slow. Bitin. Eh. Slow mo, matiga mo.